Ahí está. Voy a tirar. Voy a tirar. Uy, ya, tú la... kirjasti. Uus pois on sinun osa ja näin kana ei ole. Iluus lahnaa. Näit. Kiitos. Näit on siin. Ait võiks näin kinni rohkem vaata olla, olis parem. On tuli ka lahti. Kala võtta su peale, tuli kõik üle. Ümär. 3 kilo sinna. Kilo. Kuhu mõõtad? Seda 80. See, mis mina sain, on ikka kala. Ah, mulle ämber hävis ära paadist. Ah, see on kodus. See on kodus. On kastis seal. Ma ei saa võtta. Mis sa, ilmis poes siin? Meikus meil. Õust, jah. Mis õust? Just põhjani jõudis. See on hea, see on juba liige kilo juba. Veist rohkem. Silmast kinni ka. Niiku jõudis põhjani, see on suur poes, jah. Thank you.
Lähme paiga peale olete. 895. Lähme paiga peale olete. Jaa. Kus sa viskasid? Sinna kui vasak pool postist. Anna mulle see minu kaltsu.